Papa, data o, inona ny cadeau azoko am'ty raha afaka baka za? Inona vidian'i dada ho anahy? Tsy ireny ratsy-bedony kely zany belo kelin'ny dady e, tena hoe. Inona ny tiany lalesy? iPhone 15 de moto am'zay za vetivetika revo irahan'ny data satria afaka mitsoka embouteillage de kiraro Air Jordan le vao ivoaka mihitsy de aveo am'zay koa tsy adino koa data ny vacances any Paris Taf sérieux. Ay ve zany tsy olana zany zanako ianao ny fiainako e ianao ny antony tadiavako mianara tsara fotsiny papa ok wa papa dina wa papa ino mo cadeau azoko za ko afaka baka e Fa maso ndraiky tompo mingo ary na magnanaova tsy afaka kebika na manaova tsy afaka baka kebika na zanak'igna be to fa iongotronay atako mivantabataka amin'ny fikoboay atako tsy afaka mandeha agna masonay soroko sakaiko tsy raha ilagna azy amin'ny platsy ahitana ary izy samjay ity adan-kadina karaha ino nefa zahay tamin'ny androny tamin'izany misy fotoagna une semaine tsy vary fotsy hoanigny mitsako vato mihinagna fasika agna tsara ngnemngemo ary am'jay Mikely vidiano iPhone 15 vidiano kapa nefa zahay tamin'izany agnana kapa ny vidigny taminay tamin'izay telo tagno tsara ny solo zisk zahay roapolo tagno tsara ny avakapa tsara ngnemngemo tsara nagnametsigny ray aman-dreny zany lamba anaovagna manomboka 1er janvier zisk farany décembre zisk 31 décembre tsara miova ary am'jay mikelikely karaha ino ary na manova tsy afaka baka ke rano boka ikolaze lefa ko isam-bolagna magnanio agny ana ile kely toko ti anagna andraha anao agny ko ti vidy raha nda magnary fakin'olo nda mangala bidon nda magnary mitaditry ranon'olo tsy zahay kilikiliana magnany zay boka mpamboly vola zay hitanay mpamboly vola boka zay hitanay anambogna sagnitsanao popoko tefa masokeo magnamesa lolo magnany me crise kadiaka olo marandraigny jiaby asala tokony nampiasa kapotsy fô zay